Guys, good morning jotono. Ang sipaikha, muisong tongo tabuk hwnkhe. Class tongo tini chini. Aboni bagwi taratari muisong ma tongo. 7ta bajakha. Tabuk 8ta baji tongo. Tini khe watwi waliya, sal kisa pai tongtikha. Abono watwi wana haikhe suru kwrwi. Mai chabaiya kwnwi. Mai chabaiya kwnwi class thangna phuru malai sini joto baino. Nai tongdi kisa sagan vlog no. Class thang tong tabuk hwnkhe tuguya khadas dol rok mang chwng oro tabuk. Hai perfume ri haijak le. Ang perfume ri haijak. Aro charge tongo hwnkhe, aphano khe, oro khe kwrwi hwnkhe ba, aphano bai video khaio. Aphano hada mani sidi. Borok ko, wng thango ta, naithok ya wngwi thango ta. Biji biji hai nugo. Kwtwi WhatsApp twi rok send khai hwnkhe document tini aphano chingya. Kun ang to pok thomai khe pora to pokjak ang. Ang bo haino thangka khe. Abo mama ke nei pata ni. Oh, yak to rong na nei pok thomai khe. Harban ni nei. Nang maisa kha. Maisa mai. Hono saya no. Satung kha kisa haben watwi wanai. Watwi wana babung to. Current thaikan payo watwi jesang wai tongkho. Oh. Mone mone jana. Bo hasing tongkhe. Oh, khata o chini susa susa tongo. Khatani bagwi wngo. Wngkha pai khala sangkha ba. Tamo bo tamo ma khlai kheno. Iko bose. Hai oro ni singke. Abo wasana hai kere khen pai khe le. Wngkha bono khan boni. Chukaya, mo bai ya, iko mo bai, iko mo lai sinai ta. Oh, mo bai mo. I, mo bai mo, mo lai sinai le. Artist. Artist. Second artist omo. Je uno mone hai khe slam re. Tabuk rasinai. Rasinai. Murai sigari mo. Siro ya sia. Bai bwtwi rani sabai. Yang tei omo yang saka wasano hai khe daithani. Okay, khe mai khe tara. Tlang de. Kom thang sidi kom. Thangni. Toya sana phayango. Rwngya pokthang hwnkhe. Tabuk ang. Oro ridi. Bai nwng bo mo machine man na. Bo mansa nang hinwi. ये भी मेरी गलती है। नहीं भाई, मेरी गलती है। नहीं, नहीं, मेरी गलती है। Tok bazar thana mwkhwtwng paina phunuknai. Ang to paya. Thajuk hadi. Wow. Ibing tong sa. Bazar, bazar. Bazar going. Oh my, oh my God, nana. Ang black. Chol tru. Tam tam paina bana. Kangkoro 20 taka ni. Betai. Angko. Kogo kogo wng tongya na. Muithung ni bung maya. Hai bung maya jan chable ang bo. Nukha no kha bung ba man maya. Tam khe cha sai no kha. Ma naisi suka pura. Oh my God. Oh my goodness. Bazar ya se ma ya hai daily bazar ma thango. Mukhe ba khijan pa ang na. Chwng paima se ekdin samani jan. Ang khe dibor bai horni mui songsikha mai khe tiksa se songna nang. Hingke nukha. Oh, mai songna ya. Rang kwrwi, rang kwrwi solok. Oh, baba. Mukha hayo, mukha suja ya hai hayo. Ang bo bole ahan botol twi bai mukhang si thoi balti. Tini park beraina hama se ma beraiya. Watwi hai park se ma. Je dino beraina hano adin no ma beraiya watwi hai. Thanda thanda aram nang hai bo. Thungma nai di kum. Riya kisa tum. Wow, yang twi. Hit pura. Kon riya. Sima thang. Tabuk bo kakumuk nangnai. Tei tamo nangnai ya? Tongo, nangnai. Nogo thang thang paimani. Kha tongthokmani kok sai khna rw nango. Tamani bwkha tongthok aswk. Pura bazar ni simi na haino bwkha tongthok tongthok nai sai ma hai tani. Iko kakumuk da hi. O mani sis ke bwkha tongthok. Mole nung siru na. Paya paya hwnma se tam tam manwi jan twi ga. Bung maya tam jan hinam no. Te sende. Am suntu. Yang rang hisab khai tung, rang bai jik suka bo. Chathana mani sa asuk tu ngaga. Bon chathana mani pa nai. Mun mukhi tung mo khe. Yang kan mukhi tung. Aka ang le saichung khe. 20 taka thangkai. 220 taka thangbai khe bon rang. Kapna muchung tongo tao. Man bwkha sram man no no pa. Man sung tong. Thusi man. Kwchangmani komol rok chumui ma tongo thanda watwi ni bagwi. Aboni bagwi mai twsai paikha tabuk thusinai ta kwchangma watwi haijak bwla hwnkhe. Naisingwi tongdi next vlog, tatarani hainai chajak khe like, share, comment khaina ta pokdi guys. Jotono hor kaham.